No yog tsib yam uas yog koj ua tau lawm yuav ua rau koj lub neej hloov mus ib txhis thiab zoo tshaj qub tuaj. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej dua. Kuj yog tias ntev kawg nkaus tsis tau los ntsib nej nyob rau hauv YouTube thiab Facebook no lawm, vim rau qhov tias tseem khuam hauj lwm me ntsis thiaj li tsis tau los ntsib nej yom. Ok, ces hnub no kuv yuav nqa tsib yam uas yog koj ua tau lawm koj lub neej yuav hloov mus ib txhis thiab yuav zoo tshaj qub tuaj. Yog li ntawd peb mus saib seb yog dab tsi na. Yam thib ib ntawm no yog ua ntej tshaj plaws uas koj yuav xav kom koj lub neej zoo thiab koj yuav xav kom koj lub neej muaj txiag nplua nuj. Yam thib ib uas koj yuav tau hloov ntawd yog koj yuav tsum hloov koj txoj kev xav na. Hloov kev xav no yog hloov koj txoj kev xav uas ruam ruam nyob hauv koj lub paj hlwb no, li lawv hais แนวคิดที่ลบ na. Muab cov แนวคิดลบ hauv koj lub paj hlwb tshem tawm kom tas, txais tos cov แนวคิด tshiab tshiab แนวคิดบวก los rau hauv. Kuv yuav ยกตัวอย่าง li uas tam sim no yom, koj xav ua lag luam online na, tab sis mas koj ua ntej koj yuav mus yog ib tug neeg ประสบผลสำเร็จ ntawm lag luam online tam sim no, koj ntsia Maiv Kws, Maiv Thoj, Xwin lawv cov no yog cov neeg zoo li cas? Cov neeg uas xav mus rau แนวคิดที่ลบ, ces lawv yuav ntsia tawm hais tias lawv cov no yog lawv ua luam yeeb luam tshuaj no xwb lawv thiaj li muaj nyiaj no. Yog koj xav mus rau แนวคิดที่ลบ no nws puas muaj ผลกระทบ? Nws muaj na. Vim li cas? Vim rau qhov tias koj xav tias tos Xwin muaj nyiaj los Xwin ua luam yeeb luam tshuaj, tos Maiv Kws muaj nyiaj los Maiv Kws ua luam yeeb xwb ne. Yeah, ces yog thaum koj xav kiag li no ces koj cia li tsis muaj kev tawm li na, vim rau koj tsuas paub hais tias ua luam yeeb luam tshuaj xwb thiaj li muaj nyiaj no, ces ua rau koj tws kev koj tsis muaj kev tawm. Vim rau qhov hais tias koj xav mus rau แนวคิดที่ลบ lawm. Yog li tias leej twg xav li no ces thov hloov xav mus rau แนวคิดที่บวก. Yog li ntawd xav แนวคิดที่บวก yuav xav li cas? Koj ntsia, koj tsum xav hais tias tos Xwin muaj nyiaj na, Xwin niaj hnub xa khoom rau lub qhab lawm, niaj hnub muag khoom online lawm, koj tsum ทำความเข้าใจ txog online thiab mas koj thiaj nkag siab lawv cov no na. Tos Maiv Kws muaj nyiaj niaj hnub los nyob live สด muag khoom hauv Facebook no na yom. Ces koj tsum xav mus rau แนวคิดที่บวก, nws puas zoo dab tsi? Zoo na. Yog koj xav li no koj muaj kev tawm, vim rau qhov tias koj xav li no ces koj paub tias yog li ntawd lag luam online yog ib qho zoo thiab ua rau yus muaj nyiaj thiab. Yog li ntawd lawv twb ua tau, kuv mus nrog lawv tham, mus cog phooj ywg nrog lawv, mus kawm ntawm lawv, lawv qhia kuv seb kuv ua puas tau li lawv no na. Ces koj muaj kev tawm na, ces koj thiaj yuav hloov tau koj lub neej uas txom nyem uas koj ua tsis tau, koj thev tsis tau, koj tawm mus rau lub neej tshiab na yom. Ces yam thib ib koj yuav tau ua no koj yuav tsum tau hloov koj txoj kev xav. Hloov kev xav ces yuav tsum hloov txoj kev xav loj pov tseg es mus xav rau แนวคิดที่บวก koj thiaj li mus tau na. Ok, qhov thib ob ntawm no koj yuav tsum tau hloov koj lub tswv yim na. Hloov tswv yim hloov li cas? Ib txwm yav tas los koj yog neeg ua liaj ua teb xwb, tab sis koj xav tawm ntawm txoj kev ua liaj ua teb no mus yog ib tug neeg nplua nuj, koj yuav tsum tau hloov koj lub tswv yim ua liaj ua teb ko. Muab piv txwv li peb Hmoob ib txwm ua teb puag thaum ub los, peb cog nplej pob kws, tab sis peb cog los txog niaj hnub tam sim no pom muaj leej twg nplua nuj los ntawm kev ua teb cog nplej pob kws? Tsis muaj li os. Koj ua noj ces txaus noj, ua haus ces txaus haus xwb na, yeej tsis muaj hnub ua rau koj nplua nuj ib hnub li. Yog li ntawd yuav tsum tau hloov tswv yim tshiab. Yus xav nplua nuj los yuav tsum tau hloov tswv yim tshiab, txhob ua li qub lawm. Yog koj xav nplua nuj tab sis koj tseem ua li qub, no, koj mus tsis tau. Hloov tswv yim tshiab yuav hloov li cas? Koj sim xav seb koj daim teb no na, ib txwm tas los koj cog nplej pob kws xwb tsis tau noj. tau noj txaus noj xwb tsis nplua nuj. Koj yuav muab cog dab tsi koj thiaj li nplua nuj, yuav cog dab tsi thiaj li tau nyiaj txhua hli, yuav cog dab tsi es thiaj ua rau koj nplua nuj tau. Yog li ntawd koj ib txwm yog neeg ua liaj ua teb xwb koj yuav xav mus ua lag ua luam koj yuav tsum ua li cas, koj yuav tsum xav li no, hloov koj lub tswv yim. Yog li ntawd yuav tsum mus nrhiav kev kawm es los nrhiav tswv yim ua lag ua luam no mas koj thiaj li mus tau na. Koj xav yog ib tug neeg nplua nuj tab sis koj niaj lub tswv yim niaj hnub ua li qub ces koj nyob qhov qub xwb. Lawv twb hais ib lo lus tseg tias tus neeg ruam thiaj li xav tias ua yam qub es thiaj li yuav tau qhov tshiab no. Koj ua yam qub ces tau yam qub. Xyoo no koj ua li no, koj yeej tau li no, lwm xyoo koj rov qab ua li no, koj rov qab tau li no, koj yeej mus tsis txog qhov twg na. Yog li ntawd yuav tsum tau nrhiav tswv yim pab yus lub neej es yus yuav tsum tau hloov yus lub tswv yim qub qub no pov tseg. Ok, yog li ntawd qhov thib peb uas yuav tsum tau ua yog koj yuav tsum tau hloov koj txoj kev ntseeg. Hloov kev ntseeg no tsis tau kiam khoob txog peb txoj kev cai dab qhuas ntawm peb neeg Hmoob os, tsis tau kiam khoob txog qhov no na. Qhov no yog peb li kev cai dab qhuas lawm, kuv yuav tsis hais txog qhov no, tab sis kuv yuav piv txwv peb txoj kev ntseeg txoj hmoo na yom. Peb Hmoob mas peb Hmoob nyiam muab pov lub txim pov rau txoj hmoo, pov rau txoj hmoo, pov rau lwm tus, pov rau lub ntuj daim av, pov rau nom tswv, pov rau neeg ntiaj teb. Vim li cas? Muaj ib txhia mas nws tias, o, tau kuv ho tsis muaj nyiaj, kuv yog neeg tsis muaj hmoo ne. Tau kuv ho tsis muaj nyiaj, kuv yog neeg tsis muaj hmoo ne, tau thaub tod muaj nyiaj, tau Maiv Thoj lawv ua tau lawv yog neeg muaj hmoo, tau lawv ua tau lawv muaj nyiaj. Thaum lawv los ua es lawv puas muaj nyiaj? Thaum lawv nyuam qhuav los pib ua, nej saib Lis Foom, Lis Foom twb tau hais Lis Foom lub neej yav tas dhau los thiab Seven nkawd na, ib yam li Lis Foom thiab Seven nkawd na yom. Nkawd nyob puag pem toj siab ob leeg, nkawd nyob pem toj siab txom nyem ib yam li peb xwb tiag, tab sis nkawd mus nyob hauv nroog, nkawd hloov pauv, nkawd hloov tswv yim, hloov kev xav, hloov lub neej, nkawd thiaj li muaj hnub no. Ces nkawd mas nkawd tsis pov txim rau leej twg. Kuv qhia rau nej hais tias yog nej pov txim rau lwm tus ces nej yeej tsis muaj hnub yuav los hla dhau qhov teeb meem ntawd lawm. Nyob tua yam, koj mus ua luam poob peev, koj tias, o, tau kuv ua luam poob peev los vim kuv tsis muaj hmoo, vim yog kas tab laj tsis zoo, vim yog nom tswv tsis pab los yog ua li cas, lub ntuj daim av no nws tsis pab. No, yog koj xav li no koj yuam kev mus deb tshaj plaws, thiab koj xav li no koj yuav tsis muaj kev tawm na. Yog peb pheej nyiam muab pov lub txim pov rau txoj hmoo los pov rau lwm yam xwb ces peb mus tsis tau li os. Vim rau qhov hais tias yog hais tias koj pov rau txoj hmoo ces koj tsis muaj vij thim yuav mus kej qhais, yuav tawm tau lub neej no mus. Koj yuav tsum xav tias, o, qhov kuv ua tsis tau no seb yog kuv tseem tshuav dab tsi ua tsis tau zoo. Yuav muab lub txim pov rau yus tus kheej ntag. Qhov kuv ua luam poob peev, o, vim yog kuv tshuav qhov no ne. Yog li ntawd rov qab mus kho qhov no ces mus tau na, mas koj thiaj li mus tau na. Tsis txhob muab lub txim pov rau txoj hmoo, pov rau lwm tus. Yuav tsum thaum koj ua ib qho yuam kev lossis koj tseem txom nyem na, thaum koj tseem txom nyem koj xav tias, o, tos hais tias kuv tseem txom nyem, vim yog kuv tsis tau muaj tswv yim nrog luag ua lag luam ne, vim yog kuv tseem tsis tau nyiam hloov pauv, kuv tsis tau hloov pauv kuv txoj kev xav ne. Yog li ntawd yuav tsum tau mus hloov pauv lauj, no na koj thiaj li muaj kev tawm na yom. Yog li ntawd mas koj yuav tsum tau hloov koj txoj kev xav, koj txoj kev ntseeg na. Yuav tsum tau hloov koj txoj kev ntseeg. Xws li muaj ib txhia mas yuav mus ua lag ua luam, yuav tau tua qaib saib ko taw, saib ko taw puas zoo tso na yom, ces mam li mus ua lag ua luam no na. Tab sis yog hais tias qhov lag luam ntawd yog koj mus ces koj twb mus tau deb lawm os. Koj cov phooj ywg uas lawv tsis ntseeg koj, lawv mus lawv twb mus tau deb zus deb zus lawm, tab sis koj mus tua qaib saib ces ko taw qaib tsis tshua zoo ces tsis mus. Zoo li no ces khuam nkaus. Yuav mus ua qhov tod los tua qaib saib kiag ko taw, ko taw mus lub lauj kaub me me ces ko taw tsis tshua zoo ces ko taw kauv tsis tshua zoo na, ces tsis zoo, mus ces yuav muaj teeb meem, tsis mus. Kuv qhia rau nej hais tias ua lag ua luam lossis ua ib puas tsav yam hauv qab ntuj khwb no yuav tsum muaj npa has los tshwm sim rau yus xwb, tab sis yuav tsum npaj siab txais tos nws kev kom dhau na. Nrhiav txhua txoj hauv kev los kev, yeej tsis muaj ib tug tub nplua nuj tub lag tub luam twg es tsis poob peev los dua li, tsis ntsib teeb meem los dua li. Yeej muaj tab sis lawv npaj siab txais tos nws ces kev kom dhau, lawv nrhiav txhua txoj hauv kev los kev kom dhau lawv thiaj muaj hnub no. Ho koj ntshai poob peev koj yuav mus ua lag luam tab sis tus qaib saib koj taw, koj taw qaib tsis tshua zoo tsam mus ib ntsis poob peev no na yom. Kuv qhia rau koj hais tias yog koj ntshai poob peev ces koj yeej tsis muaj hnub xam lej li na, yog koj yuav ua lag luam na. Vim lawv muaj qhov poob peev lawv thiaj li muaj hnub no na. Ces peb yuav tsum tau hloov peb txoj kev ntseeg qub qub no mus peb thiaj li lub neej thiaj li yuav zoo tshaj qub tuaj. Ok, yog li ntawd thaum peb hloov kev ntseeg tej tag lawm peb yuav tsum tau hloov peb cov phooj ywg lossis cov ua li lawv hais kum qhun uas peb yuav mus qhub ntawd na. Yog tua yam koj cov phooj ywg no yog tib co phooj ywg uas quav npias xwb, niaj hnub mus ua si haus npias rau ub rau no xwb, koj yuav tsum tau tawm ntawm lawv los. Tsis hais tias qhov no mas tsis txhais tau hais tias yuav tsis hlub tsis pab lawv, tab sis kev sib hlub sib pab nyob li qub tab sis mas tsis txhob nrog lawv ua ua ke na. Vim rau qhov tias koj nrog lawv ua ke koj yeej tsis muaj kev kawm dab tsi li na. Koj yuav tsum tau mus xaiv cov phooj ywg nrog thiab, tus twg yog nyiam ua lag ua luam, nyiam khwv nyiaj lossis nyiam nrhiav kev kawm paub los pab rau lub neej, nrog tus ntawd ua phooj ywg, koj thiaj li muaj kev kawm paub na. Ok, yog li ntawd qhov nyam nyam tawm ntawm cov kum qhun uas nws tsis muaj phom pab nyuaj dab tsi rau koj, hee ntawm lawv yom, txav kom deb ntawm cov neeg zoo li no na. Qhov thib tsib ntawm no koj yuav tsum tau hloov koj cov tshooj YouTube uas koj tiv tam thiab koj nyiam saib na. Muab piv txwv li koj mus saib, koj mus mloog dab neeg. Qhov no mas tsis tau txhais kom nej tsis txhob mloog tab sis kuv xav piav kom nej nkag siab txog qhov no yom. Nej mus mloog kas loos li dab neeg, nej mloog tas nej puas tau dab tsi? Tsis tau li, nej tsuas tau kev lom zem nkaus nkaus xwb. Nej mus mloog, nej mus saib lawv ua neem tas lus los ua dab tsi, tsuas yog saib neem. Dua tias nej saib tas, nej puas tau dab tsi los? No, tsis tau li. Saib neem ces tsuas tau kev lom zem nkaus nkaus xwb thiab kev tu siab nkaus nkaus xwb, tsis tau phom pab nyuaj, tsis tau qhuas hub dab tsi los khaws cia li. Yog li ntawd cov uas tshooj YouTube uas hais dab neeg, los mus hais neem, ua neem, hais dab neeg lossis ua neem kev sib cav sib ceg li ub li no, cov no nej tsis txhob mus caum, vim nws tsis muaj pab nyuaj dab tsi rau nej na. Ntxoov Yias Tuam Leej Kuab nej hnub sib ntaus pig pig poog poog no nej puas tau qhuas hub dab tsi na? No, tsis tau li. Yog li ntawd yuav tsum mus tiv tam cov zoo li cas? Nej yuav tsum mus tiv tam cov uas lawv muab kev kawm paub coj los qhia rau nej na, nej lub neej thiaj li zoo na. Tsis hais kev qhia txog online los mus rau tiv taab program, tsim program, tsim ub tsim no, los mus rau txiav neem txiav video ib puas tsav yam yog kev kawm tag nrho. Nej yuav tsum mus tiv tam cov no mas nej thiaj li muaj kev kawm pab rau nej tub kheej thiab nej yeem saib mas nej yeem ntse yeem paub tuaj os yom. Yog hais tias nej niaj hnub mus mloog dab neeg muaj lub xov tooj lawm tab sis mas niaj hnub mus mloog dab neeg los mloog dab neeg sib hlub sib daj sib deev sib nco li no xwb ces nej tsis muaj qhuas hub dab tsi los phav tha nas nej tus kheej li. Mas nej tau tseg thiab txoj kev mloog dab neeg no nws tsuas xiam sij hawm rau nej xwb, tsis tau dab tsi, tsuas tau kev lom zem nkaus nkaus xwb. Ces yog nej xav nplua nuj ces txhob ua kev lom zem na, yuav tsum ua kom yus nplua nuj tas yus mam li lom zem tom qab, tsis txhob cia lom zem ua ntej mam li nplua nuj. Ces yuav tsum tau hloov cov tshooj YouTube li no, muab cov twg yog tias nws saib tsis muaj phom pab nyuaj dab tsi tshem tawm mus. Yog qhov clip video lossis tshooj YouTube twg yuav muaj phom pab nyuaj pab tau rau yus lub neej, tiv tam nws, nws thiaj li yuav nqa cov qhuam hub tshiab tshiab los phav tha nas rau yus tus kheej, yus lub neej thiaj zoo na. Ok, Yog li ntawd ces dhau los no yog tsib yam uas yog koj ua tau lawm koj lub neej yuav zoo tshaj qub thiab yuav nplua nuj tshaj qub tuaj. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej mloog los txog tam sim lub sij hawm kawg nkaus no nej yuav khaws tau me ntsis me ntsis coj mus kho rau nej lub neej thiab. Yog qhov twg tsis zoo ces muab tso pov tseg rau ntawm no, yog qhov twg zoo los kuj khaws coj mus siv na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuj ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm uas nej koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj video. Thiab tsis tag li ntawd yog leej twg nyiam txog kuv txoj kev qhia li no no ces thov pab kov tiv tam rau kuv cia thiab kov like kov share rau kuv qhov video ntawm no es kuv yuav los qhia nej txhua hmo na. Ok, yog li ntawd peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.